ministeeriumi esindajalt oleks väga põnev küsida sellist asja, et me räägime palju kaasavast haridusest, aga mis sealt edasi saab? Kaasavast haridusest edasi saab kaasava ühiskond tegelikult. Et see ongi kaasava hariduse mõte algusest peale olnud, et meil ei ole mõistlik luua erinevaid süsteeme, mille tulemusena tekivadki meil just kui erinevad ühiskonnad. Et kogu kaasava hariduse idee seisnebki selles, et me hakkame algusest peale olema koos ja niimoodi me kasvamegi kokku ja saamegi toimida koos. Ehk siis, et kaasava hariduse mõte on kaasav ühiskond. See on see mõte. Väga hea, kui ma nüüd mõtlen ettevõtja vaates ja mul on see oma mikroorganism, oma ettevõtte vaja hoida elus ja arendada ja ma põhimõtteliselt olen selle kaasava ühiskonna poolehoidja, aga millist nagu otsest kasu ma võiks saada, et ma kaasan oma töötajaskonnas ka hevnoori või vähendanud töövõimekusega inimesi, erinevaid inimesi? Kasu on siin erinevad selles mõttes, et juba see mitmekesisus annab hoopis teistsuguse vaate kogu sellele ettevõtlusele. See paneb mind mõtlema selle üle, mis on konkreetsel ametikohal kõige olulisem, kõige tähtsam asi. See paneb mind mõtlema, mil viisil ma seda ametikohta võiksin sisustada, mis on selle juures kõige nii-öelda olemuslikum osa, milline võiks olla kõige optimaalsem tööjõu valik sellele ametikohale. Rääkimata sellest, et selline mitmekesisus annab mulle ka tõuke selle jaoks, et ma saan mõelda hoopis laiemalt. Et kui ma võtan ja valin kogu aeg ainult sellised inimesi enda ümber, kes on minuga hästi sarnased. Mingis tunnus, me näeme maailma ühte moodi kogu aeg, me näeme ühte moodi ja kas või välja, eks. Ja see paratamatult tekitab olukorra, kus ma hakkan valima, kuid tegema ka selle järgi, et ma arvan, et kogu ülejäänud maailm tahab ka sellist asja, nagu mina tahan. Aga tegelikult on maailm hoopis mitmekesisem, palju mitmekesisem, inimeste vajadused on mitmekesisemad. Ja see aitab mul hoopis oma tegevus välja ka hoopis laiemalt näha, arendada seda hoopis rikkalikumaks ja näha need kliendisegmente, mille peale ma ei ole isegi võibolla tulnud varem. Et selles mõttes see aitab kindlasti kõvasti arendada. Nii et innovatsiooni üks võimalike allikaid, mis olla mitmekesisem töötajaskond. Vaieldamatult. Sealt tuleb väga palju ideid, sealt tuleb uusi vaatenurkasid igapäevastele protsessidele, mida ma võibolla ise ei oskakski näha, ei oskakski märgata, mille viisil on võimalik näha mingisugust väikest protsessi, mille viisil on võimalik erinevast suhtlemissituatsioonidest toimetada või läheneda olukordadele. Et see muudab kogu maailma oluliselt mitmekesisemaks. Meil on strateegiad ja visioon ju sellest lõimitud ühiskonnast, aga samas päris seal veel ei ole. Mis on need asjad, mis hoiavad tagasi siis kaasamisest tööturul või üldse ühiskondlikusest aksepteerimist? No seal üks selline fenomen, mis seal taga on kindlasti, seda kutsutakse homofiiliaks või selline sarnasuse tõmbeks. Ehk et ma tahan või eelistan endaga sarnaseid, otsin endaga sarnaseid inimesi enda ümber ja pelgan. Ja see on ka meil tegelikult evolutsiooniliselt tulnud kusagilt kaasa. Me oleme nende tegelaste järeltulijad, kes kartsid kõike seda, mis ei olnud neile tuttav. Et kui ma ei tea midagi, siis ma pigem olen umbusklik ja pigem kardan, sest see on inimlikult täiesti mõistetav. Kui ma ei tea, siis ma pigem tõlgendan seda ohtlikuna, sest see aitab mulle ellu jääda. Need ilmselt, kes meie esivanemad, kes vaatasid, mingisugune täitsa võõras asi, lähen, vaatan lähemalt, neil ilmselt väga hästi ei läinud. Aga see võis olla omal ajal nagu põhjendatud. Tänasel päeval ta ei ole põhjendatud, aga see on meile olemuslikult sisse jäänud, et kui ma ei tunne midagi, siis ma pigem kardan. Ja seda ei maksa endale ka nii teravalt ette heita, et tasub mõelda, et mis osa see on siis minu juures, mis mind paneb nagu pelgama. Siin on ka hästi palju sellised müütilisi arusaamisi olnud, et üks asi on, siin kui me vaatame keskaega või veel kaugemalegi, et teistmoodi välja nägevad inimesed või teistmoodi käituvad inimesed, kes võibolla ei ole päris nagu meie käitumismustriga, võibolla isegi võibolla ütlevad midagi sellist, mis võibolla meile tundub sotsiaalselt kohatuna. Et me pelgame neid ja ei tahaks nendega eriti koos olla, siis mine tea, mis ta veel teeb. Äkki ta on kuidagi ohtlik mulle, äkki ta tuleb mulle kallale, kuigi selleks ei ole mitte vähimatki põhjust seda karta, aga see hirm on kuidagi inimlikult sisse meile juurdunud. Et siin on ajalus nagu hästi põnevaid ja tegelikult äärmiselt kurbi aegu olnud, kus on tõepoolest igasugust välist erisugusust on tõlgendatud küll nõidusega seotuks, küll maagiaga ja müstiliste asjadega, küll jumalate kättemaksude ja kõike muuga.
ja see on nagu soodustanud ka seda, et inimesed hoiavad kuidagi eemale. Aga piisab sellest, kui sul tekib endal mingisugune isiklik kontakt inimesega, kes võib-olla ei ole, ei näe tavaline välja või mõtlebki teistmoodi või käitub teistmoodi. Ja siis tuleb see julgus ka. Siis tuleb see julgus ka, et ei olegi väga palju vaja. Üks kontakt on alguseks päris hea. Aga rääkideski eeskujudest et, või inspiratsioonist, et kuidas mõttemalja muuta või maailmapilti avardada, et avalik sektor on väga suur tööandja. Et milline võiks olla avaliku sektori roll siin just sellises tööturu vaates? Ma julgen öelda, et oluliselt suurem võiks olla. Et tegelikult on rakendusvõimalusi ja kui me vaatame nüüd seda avaliku sektorit veel laiemalt, me ei vaata näiteks ainult riiki, vaid vaatame näiteks kohaliku omavalitsust, kus on see ülesanne, et palett on oluliselt mitmekesisem, kui ta võib-olla on, võtame siin ministeerium, eks ju. Et kui ministeeriumis tõepoolest on need nõuded on kuidagi selliseks aetud, et seal otsitakse üsna kindla profiiliga inimesi, kindlate nõuetega inimesi ja seal nagu mugandusi väga palju alati võib-olla teha ei saa, mõnes kohas saab kindlasti ja on juba, ma näen ka, et juba aegajalt juba osatakse seda teha, et ka meie näiteks haridusministeeriumi peetavates koolides oleme seda väga silmas pidanud ja otsime ja mõtleme selle peale alati, et kui meil on vaja üks ametikoht täita, siis mõte liigub ikka sinna, et kas, mis on see nii-öelda olemuslik osa, mida me tegelikult sellelt inimeselt ootame. Ja mõtleme, et kas siin on võimalik teha ka mõni kohandus niimoodi, et sinna võiks sobida inimene, kes võib-olla nii lihtsalt üldisel tööturul läbi ei lööks. Ja oleme leidnud sellised inimesi. Ja, aga ma arvan jah, et see meie avaliku sektori osakaal praegu on ikkagi olnud lubamatult väike ja võib-olla ongi olnud selle põhjuseks see, et on liiga head ajad olnud. Head ajad, nagu ettevõtjad ütlevad, et kõik halvad otsused tehakse headel aegadel. Ja ma arvan, et kui see surve tööturu mõttes, et see võiks minna natukene suuremaks, et siis võib-olla hakatakse mõtlema ka selle peale, et mul ei ole võib-olla vaja igale ametipostile ilmtingimata 3 doktori kraadiga inimest, kes on juba 40 aastase töökogemusega, samas 26 aastane, et võib-olla ma saan mõnes ameti kohas lihtsamalt läbi ja saan pakkuda selle läbi ka keskkonda, inimesele, kellele võib-olla on keerukam toime tulla, pakkuda kollektiivile hoopis teistsugust kogemust õppida ja kasvada ka inimesena. Et see on hindamatu väärtus. Et lühidalt öeldes avalikul sektoril oleks kõvasti veel teha. Aga minnes nüüd praktilisema poole peale, et kui on ettevõtja, kellel tegelikult on see soov juba olemas ja ta tahaks astuda mingid samme, et mitmekesistada oma ettevõtte meeskonda, kaasata rohkem erivajadusega noori või täiskasvanuid, mis ta peaks tegema või kust kaudu see kõige mõistlikum oleks seda kommunikatsiooni ajada? Et ma ise olen pigem nagu seda meelt, et mida vähem me nagu sellised eraldi nagu hakkame välja tooma neid asju, et mina tahan võtta endale ainult erivajadusega inimesi tööle, et see ei kõla kuidagi eriti hästi. Et mida normaalsem see nii-öelda tavapärasem see protsess on, seda parem, aga tänases Eesti arengufaasis ma pakuksin välja, et kõige parem on see, et kui ma ise reklaamin, kui ma tahan kedagi leida, et siis ma märgin sinna juurde ära, et kui sa oled erivajadusega inimene, siis ära pelga, võtame meiega ühendust ja vaatame, kas me saame teha siin vajalikud kohandused. Et see on kõige esimene ja kõige lihtsam asi, mida ilmselt teha saab, et sisendada seda julgust, tulla kohale ja siis vaatame, kas õnnestub või mitte. Me oleme täna rääkinud ka sellest, et kuidas ettevõtjaid rohkem julgustada suhtlema koolidega ja osaleda nende erialade välja õppes, keda neil on vaja töötajatena. Et milline ministeeriumi seisukoht siin kohal on? No meie vaatas igal juhul, me soovitame võtta koolidega ühendust, rääkida, mis on sellel ettevõttel plaanis, mis on võimalik pakkuda. Ja tulla nii-öelda üks ots teisega kokku oma vahel, et koolinil on olemas üsna hea ülevaade sellest, et millised õpilased neil on, millise profiiliga nad tööturule sisenevad, võib-olla isegi saab siin juba viia konkreetselt tulevase töötaja ja tööandja oma vahel kokku ja kool võib seal vabalt olla ka vahel. Et ma arvan, et kool ei pea ka seda paljuks, et kui selline võimalus tekib, et miks mitte saab ka küsida näiteks kooli käest nõu, et kuidas ühes või teises olukorras oleks parem toimetada, mis paremini sobiks või mis ei sobi just, et millest võiks hoiduda ja läheb see elu veel ladusamalt, et miks mitte võib selle rolli enda peale võtta, aga oluline on just see suhtlemisjulgus, et ma lähen, võtan ühendust ja annan teada, et ma olen valmis tegema muudatusi, kohandusi, ma otsin sellise profiiliga, selliste oskustega inimesed, need asjad on need minu jaoks olulised ja kool, kes neid õpilasi tegelikult kõige paremini tunneb, saab kindlasti olla sinna abiks.
Nii et ettevõtja, kellel tundub, et aega on liiga vähe ja lisaasju ei jõua võtta, siis tegelikult see võib olla üks käik, mis lõpus hakkab kasu tagasi tooma. Kindla peale, et see on väikene pingutus võtta ühendust. No, tõenäoliselt ei saa koolid päris sellist tööturulli ka endale võtta, et saadan koolile kirja, et mul oleks vaja 5 tükki ja selliseks kuupäevaks, et nii need asjad ikka ei käi. Et seal on vaja natukene neid personaalseid radasid üle käia, üle vaadata. Ja ka see võib tunduda, et ta esimese hooga, et ta on keeruline. Tegelikkuses ilmselt, kui esimesed kogemust kätte tulevad, siis on näha ka, et midagi nii pööraselt keerulist seal ka ei ole. Nii et kui me räägime siis tööjõupuudusest, siis võib-olla just see avab uue potentsiaali, et me vaatame natuke avatuma pilguga ja tegelikult need lahendused on olemas. Meil on hulk inimesi, kes kahjuks on tegevus ette sellepärast, et lihtsalt üks ei julge ja teine ei julge ja niimoodi nad istuvad. Me oleme harjunud rääkima või mõtlema kaasavast haridusest sellise klassikalise formaalhariduse õpingu tsükli perioodi jooksul, aga elukestev õppe ja kaasav haridus? Täiesti teema ja ma näen, et siin on arenguruum on tohutu tegelikult. Ja mitte ainult sellepärast, et absoluutselt iga inimene, ükskõik milline hariduslik erivajadus tal on olnud kas üldharituse raames seal põhikoolis või gümnaasiumis, et sõltumata sellest mitte ainult nende inimeste sellest inimliku suhtlemise võimaluste tagamise vaates, aga me peame arvestama ka sellega, et on erivajadusi, mis tekivad elu jooksul ja ka nendele inimestele peab olema võimalus kogu aeg osaleda, sest uuringud näitavad väga üheselt seda, mida rohkem aastaid inimene osaleb hariduses, seda paremini tuleb ta toime, seda kõrgemad on tema sissetulekud ja need seosud on väga ilmsed. Eks, et kui me tahame, et meie inimesed tuleksid paremini toime, nende sissetulekud oleksid suuremad, siis me peame hoidma neid võimalikult kaua hariduses, võimalikult mitmeid aastaid ja arvestama sellega, et inimesed sisenevad sinna. Võib-olla on neil hariduslik erivajadus olnud pikemata aega, võib-olla on see neil elu jooksul tekkinud, aga sõltumata kõigest, neil on õigus ja võimalus areneda ja see võimalus peab olema tagatud.